U petak su počele ovogodišnje proslave srednjoškolskih maturskih večeri. Maturanti Tehničke škole u Tutinu ove godine su probili led. Nakon brojnih čestitki i fotografisanja za uspomenu sa roditeljima, rodbinom i prijateljima ispred zgrade gimnazije, maturanti su prošetali glavnim ulicama našeg grada praćeni brojnim sugrađanima, da bi svoje slavlje nastavili u restoranu Vijena, gdje su slavili završetak najlepše i najbezbrižnije epohe života. Evo noći da je slavimo, ove noći dernek pravimo, jer sutra će svako druga da odnese nova pruga. Zadnju noć mi noćas slavimo. Hajde sad, hajmo svi na noge gore, vrijeme će da nam nacrta bore. Godine žure, godine nas plaše, ovo je zadnje veče samo naše. A od sutra kud koji, mili moji, možda će opet vrijeme da nas spoji. Godine žure, godine nas plaše, matursko veče je ovo samo naše. Kad nova zora osvane, drug se sa drugom rastane i kroz vreme tuga krene i stignu nas uspomene. Zapjevajte opet za mene.